Wel, i ni'n dechrau'n egnïol iawn bore yma gyda'r Ceffylau Chwaraeon a'r dosbarth cynta ar gyfer yr Ebolion, yr Ebolesi neu'r Adfeirch. Ac ar hyn o bryd, dyma fel mae'n edrych. Ac dyma fel mae Mr Martin Jones, y beirniad o Gwmbran, wedi gweld pethau. Yn y safle cynta, mae da ni Compliments Coronation Prospect allan o'r march Afanti Amorous Archie a'r gaseg Sheepcoat Compliment. A David, y peth cynta mae rhywun yn sylwi gyda'r rhain yw I maint a'i cryfder sydd yn rhyw fath o lun i'r dyfodol i'r ceffylau yma. Wrth gwrs, a dyma, mae'r Ceffylau Chwaraeon, di o ddim yn bryd di ddim yn bryd o gwbl, ond beth ydy teip o geffyl. A'r teip o geffyl fydd gallu mynd mlaen I gystadlu yn y gemau limpedd enghraifft I wneud cystadlaethau dressage, cross-country a neidio. A felly, potensial i'r anifeiliaid yma disgleirio yn y byd yna. Dyna di gofyn yr adran. Falle bod ni'n gweld seren dyfodol fan hyn? Yn union. Mae'n ambell I rai sydd fan hyn sydd yn magu, sydd wedi gwerthu ceffylau I fod yn llwyddiannus iawn. Ond gan I weld falle bod yna rhyw seren. Bydd rhaid ni cadw'r cofnod o pwy sydd wedi ennill fan hyn, Helen. Bet. Felly, y beirniad Martin Jones, wrth gwrs, dyn ni'n gweld yn y bowler yn cael cip golwg dros pob un o'r anifeiliaid unwaith eto. A dyma le ti'n timlo'r nerfau, dyma le ti'n timlo rhyw fath o densiwn yn codi pan mae os na symudiadau mynd I fod, os na newidiadau mynd I fod. Wel, mae o'n anfon, mae'n debyg nhw allan unwaith eto I gerdded rownd, a mae hynny weithiau'n golygu bod wedi gweld rhywbeth yn eisiau newid I feddwl, neu ydy o jyst eisiau weld cerddediad y ceffylau unwaith eto. Mae'n rhaid, mae'n bwysig I geffyl gallu cerdded yn iawn. Os yma'n gallu cerdded, yma'n gallu trotio neu carlamu'n iawn. Ac I deithio, achos yna beth fydd I pwrpas nhw'n gwirionedd. Yn union. I ni wedi gweld ambell un bach stwbwrn, ddim eisiau symud lot. Mae'n anodd, mae'n rhaid cofio, te babis yw rhain, swclod eleni ac ambell un wedi penderfynu na, dwi ddim am trotian heddiw. Ni gyd yn cael diwrnod y fel yndyn ni. Wrth gwrs bod ni. Felly, y golo gola, I wneud yn siŵr bod wedi wneud I benderfyniad yn iawn, ond ni dal yn y safle cywir. Wel mae'r cynta a'r ail dal I fod yr un fath. Compliments Coronation Prospect yn gyntaf hyn y bryd ac yn yr ail safle mae Eirig Einon efo hat ar ôl Stumblehead. Ac oedd Eirig Einon meddo? Oedd, enillydd y dosbarth i'r rhanfrydd ddoe gyda Stumblehead. A ti'n gweld yna, dwi ti pan mae rhai ceffylau yn gallu dod nôl i'r dosbarth yma? Yn union, felly mae yna bach o waed Cymraeg, mae Dado yn gobyn Gymraeg ac wrth gwrs mae gen Eirig ceffylau neidio, so mae allan y gaseg neidio. Felly mae o'n gymwys I gystadlu yn yr rhanfryd a'r Ceffylau Chwaraeon heddiw. A wyt ti'n gallu gweld falle bod yna bach o Irish Draft mewn un, bach o warm blood yn y llall? Ti yn gallu gweld o ran pa waed sydd ynddyn nhw mewn ffordd. So, mae o'n gallu bod reit amlwg. Mae'n ambell un yn fan hyn, ydych chi'n gweld lle mae'r cobyn yn dylanwadu, mae'r Irish Draft, mae'r thoroughbred, ac ambell un hefyd, ti'n gallu gweld bod yna waed wahanol yn nhw hefyd, mae rhai ceffylau lliw yma hefyd. Ond ydy Martin Jones yn mynd I newid I feddwl. Mae'r hosglymau mas, mae'r cardiau yn cael eu paratoi, a wy'n credu bydd Compliments Coronation Prospect yn cipio'r wobr gynta. Wel, mae'r het wedi diosg. A dyna'r olygfa mae pawb sy'n cystadlu eisiau gweld yr het yna yn do bant. Na ni, yn y safle cynta a wedi dal I dir, Compliments Coronation Prospect yn eiddo Iliander Walton yn cael ei ddangos gan Tim Barnes. Yn yr ail safle, Hatterall Stumblehead ac Eirig Einon wedi dod nôl I gystadlu am yr ail ddornod yn y ffair leni. Ac yn drydydd swynol Royal Treasure yn eiddo I Sally Haynes.
Well, congratulations. You do very, very well with this family. Yeah, this is the third full sibling that has the fourth, because it's Prospect won here, Tallows Prospect did, and now her. We owe a lot to the mother. Well, she's been a tremendous mare. Yeah, she's 23 now, so she's done well rearing this. Is she in foal again? Not this year. No, that's it. That's her dad. But no, we're absolutely delighted. Oh, well, congratulations. You've always got something a bit special here, so it's well deserved. It took us a lifetime, but we got there. Brilliant. I have. Yeah, thank you very much. Sorry. Great. Felly, rhowch cymrydriaeth I rhif 2-3-7 Compliments Coronation Prospect. A mae gwobr gynta ail ddornod y ffair yn mynd I swydd Caerwrangon ac I Compliments Coronation Prospect yn eiddo I Leander Walton ac yn cael I ddal a'i arwen gan Tim Barnes. Llon gyfarchedau mowr iawn iddyn nhw.